Ya o te o folo fa ma fa talo fa tu le ta ya o tatu atu ma tatu malo Amerika Samoa fa le tu ila te ta inga malan puinga o to ma wene ma fa fia ne ta ya o to wal fa mai fa no wale le ya bi ia le tu fa ile ola mal malos mo wene ma fa to fa so ai ia ma e fa fonga fo i lo nei ala ata Jesus enga fatu spaia lo mama futa tuai male sunga il fa fengainga ya toi no fitu o le faith au le tato kalesia sufit to fio mai e malai loa ia mal tato e kalesia i marnata ia ma unei to talatu se tulo mal tato e kalesia sufit i pango ma satala ia fa fitali leita ia o tato to e mo nei maftanga ia fia ia e al fa soina o lana fionga ia wa foi le fa manu ia ina o tato watu no upu mai la fionga pa ia le tua molo to sila fia o le autu o le nei fa moenga o le sona o le fa moe le autu nei po kalama ai o le autu foi o le nei vayaso i to sai ma tato susu era fa tu spa ia fa tu ina fa pea o le ola i le nganga ai ni amataina la se talanga pos fa so ni taiao ia te wala wina mal falo alo sunga fa fengainga ya tui ia e sau nisi tatu talo e ona amata ilo tatu sus enga fa tu spa ia tatu talo ngau i lava le tua ma fa tau va o mato tongata o le mafuanga le le mfai ono mato sanga tango fia upo la o fionga ai mato tele ia fe atu le tua se italo sanga ina le fsosani sili lo nga o le mele le tua ma te mo mielo nga i litao nei ele ngata ina yo fa o ngai nai ma uo ni me fainga wenga mo o e le fa soina lo fina ngalo au le avano le tua e titalai loto mo fina ngalo malalato fa fonga ina ia vea ua o onga o le tuspa ia le tua e tape nai nai lo la tu soifua malo mato wola mo le fa moe nga sili o le aso e te toe fio mai ai fa manuia le fa fonga alo atu nu i le taiao nei fa o ngaina i ma ua mo o le ne taiao Yesu o le titalo e la tu lo suaf kiriso amen ya lewa mai au na tatu wala au le tua ina e so ni mai le tatu fa so le le taiao mo lo to sila fia le maro le atu mai la tu mo mai le ya la ata o la tu le tato so ena ile nei tai au fa tu ina fa pea o le ola ile nganga ma le tato so ina tu si nei o kala tia molo to si la fia ya o tu singa paulo e fa tau ia tato le tato ola au na ai ile tua ma ni la tai au lo su fa fia nei tui ile au tu le pu fa o tu ile nei tai o le ola ile nganga e folinga mai o se faa malo singa l'apostolo Paulo ile ekalesia po tangata i Galatia ile lato mola au na ai ile tua po le aso lato wa usila fia l'apostolo e pe ona mai tawina ile famtalanga o le maule pe o le mauto loto le tatu susu enga ile tusi o Galatia e lima foi pes fuma le ono pe le pa ta foi tawina mo le sila fia la tunu ile lato foi malam lama se tatu foi tawa o mo tui o te fai atu ia o tau salo vali la le nganga ona le fai ale o tau o le tuina na o le tino ya lewa to fa fonga mai le famtalanga l'apostolo Paulo ile famtalanga le pe o tu o le taio le ilo su fa fere mai ola ile nganga no winga o Galatia o leva na ola ile olaga Hamilton au leo to fa amalo sia mai ile famtalanga le tu le sa le portusi le sa tatu fai tawina ile Galatia e lima fai upo sfulma le ono mai o te fai atu ya te oto ia o to sava vali la le nganga ona le fai le o to o le tuna na o tino ola se fa pula tiri fa o le so va fenga nga mole si la fia no mano la tino o mai bo mai il ne tai aftai e loe ile maule o ave ma o nga tonu manatu le tai nei a mesole ole fa so le nei le sona o le fa moi moi
ua whaamatala mai ai nei au ili lava e Paulo e lua vaenga o lo finau li taimi nei so stangata kerisiano lava. Tasi o lo soifuanga i le tino. Lua o lo soifuanga i le tusili whaaleanganga. E moni ala na tātou soifua maola mai li soifuanga nei ma whanau mai i la le tino. E whoringa mai e taimi e tau manu malo ai me o le tino le soifuanga ma le tau i vinga le tangata kerisiano. Ai tau ia te ul whaasoa le tau nei, o le whautuanga le a Paulo. E te tau o na manu malo le soifua whaaleanganga. Awa e yailo na wha moe moe ngai ta latu o le oti ma le tuunga mau e ta pena i tātou mo le langi ma le ola e wha mau. Ai ao ina to i lalo le tu whaaleanganga i le tu le tino. Ia ona o tātou loa lea, a tātou wola i le tu le tino. E ngata le tuunga mau lo tātou wha moe moe. E leo ia iso tātou manatu i le langi ma le ola e wha mau. Me le tau e le wha mtalanga le wha i ue le asoa le aso sapati. A o ina o tātou nauna watu ina ia manu malo le soifua whaaleanganga ma malosi le whaaleanganga i lo le tino o na mauti no lea tātou te aua ma lea tua i teimi uma ma manu malo i mea o leo lang nei e o se fsosani le lau sunga le whawhengai lau sunga le whawhengai mana e le whaso e pia o le upu lea o le ola i le nganga e mai tau maila i tātou i loa le iai e tolu a persona o le tua tama, le tua le alo ma le tua le agaga o leo pe ufa au tu mai ele tai au nei ma le susu enga e fōringa mai e tā ua tele le mele te unau mai ai la apostolo Paulo mai ola i le agaga leo pe o tā mai tauina i le mautau loto le sa tātou fai tauina a whafonga le tunu mai o te whai atu ia o tō sava vali i la le agaga nono wina e fōringa mai o lo mana o la apostolo ia tātou tine o bava ai le tua se tulou o lo na alo ai o le agaga pa ia pe o le ata lea mai la apostolo e mafutaina i tagata fe mai ola i le agaga fōringa mai pe whamtalaga mai ia o tō sava vali i la le agaga nono winga o le taimi a tātou te whai ai mea o le agaga po lo winga o le amio tonu nono winga o tātou manu malo o tātou te le toto i lalo a tonu o le mea le tō mai la apostolo Paulo se i tau whai e toi o ai i le ngata i tangata Galatia ua e whai tau wina fo i le mutau pula tau pue tonu e jofa mai la apostolo Galatia vale ai nono winga ua tele tangata Galatia ua la tua o ina le poto salalau ai ngalo ai le maliu Yesu le mana o la apostolo la sunga whawhega i ta ua le vaenga le e kaua ia kia au le mea le e au mai e Paulo i nei savali maola i le olanga whaaleanga e loa e pe a whai kako ki kau kakana la i kiki le iungike lea paseki ia po le mau leo whai ma mau au tū o le taio nei e ma whai ongo kako mau ai o whao ngai ngai e ngaka leo Paulo nganga e ka ua i le au ingol kuspa ia o le allegory ia po le metaphor o longo winga o se nganga whaafolinga pe whaakusa mai o lo whao ngai i Paulo le upu le savali ia pe soifua i la le nganga o le winga lea e kelinga mau li whenga inga kuai e whaafolinga e au mai ei se lango mausa lima lo loko le ka mwhai Paulo e eli mai nye lo suva whenga e whai pule lo suma lima tusi lama lea le lo whai tauina whai mai whai ua tātou wola i lea nganga le tātou savavani le whai e tau e polo lo puna savavani ula winga pe o le filfilinga te ngata o whaalango lango iai lana me tono whai mana o te ngata iaru le tu tino u whai le tu tino mana o te ngata ua alu le tu whaleangaga ua alu whai le tu whaleangaga o ta ua ua tau whaalua e Paulo puna savavani nono winga e se le manatu le apostolo le fōringa malai manatu a ia una i ina te ngata ia manu malo pe o te ngata i Galatia le ala e mai i tātou le taimi nei e toi wha manatu ma toi wha amalo sia i tātou te tonu i tātou o una e kaua ia kia o le whaongainga e Paulo inga le upule o le ola ia po le savali o lo whaongainga inga i Paulo o le ala
po le awala e kakau o soifua maona i le kangaka Kirisiano i whaperekangia o le the way a person should behave o longo winga o le kule ka soifua maona i le kangaka Kirisiano ke loka ke o ko po le kule ka ukala e po e se le mata ile o le faso ma le tal ala apostolo pe la vai ngale me sava vali ile na sava vali ile na o no winga e folinga mai ile o manatu le apostolo inicia me e tata te faia ya pe la kom talaga tusia mose le Deuteronomy na e ta me mose le opule mai muli le tua ai vi sta ta ma sa ne tu fa longo le opule o Yesu te lo te fa tala ga Yesu muli me tia a fe mai tala ga Paulo sava vali le na o te bila ile nu o le tua fe mai fa tala ga a mose ile tusi le Deuteronomy pe le nta fa ita wina ala so fe Deuteronomy le e suma tonu alo fa ko fa si ta fa ita wina fa mole tau te muli atu ia Iova lo tau atua, mou tau mātatau ia te ia, ma tau sisiu ia na polo inga, tau te whaalonga fo i lona siu fonga, mou tau au auna ia te ia, ma pipi atu ia te ia. Se mai la lea mainga e mose o le whamtalaga lea, mai muli, mai e Paulo mai sava vara. E se le tāua o le whamtalanga le tau mai apostolo Paulo. O se lui tau, mai o se toi whamanatu ia i tātou. O se fuanga lea tau se fuamo tātou wola. Ua tele a mea tātou te toi lalo ai. Tātou te iloa lava i le se fuanga nei. Ua tele foi o tupulanga ua lātou le iloa le tua. Ua whaia le mea loto iai. Ai o le tāua o whaamatalanga ia sātou whaafonga i. Whai mai la whaamatalanga l'apostolo. Ia sava vali la le ranga lono winga e folinga mai la manatu la apostolo ia ola Kirisiano ola Milton ai fai mai ia profeta ia Mose muli lono winga e lei ma se sengo meni e lua la e tau faia ia tu singa Mose ma Paulo ina ia focus o tangata i le ola Milton la sa u sila fia i le vai ngale a wale ka wale fa nga inga Paulo o le upule sa vali Wa ele ska ka e sa wali ele alu i se ala. A sa wali e ye le ala e kaunga. O sa wali ai. E fe so ka i fa nga inga e Paulo le upu nge i le maule. Ma le upu le nga fa nga a le fa nga inga le upu Kirisiano. Wa ke mi le uka ko fa nga inga le upu Kirisiano. Christianity o longa winga o e muli ya Yesu. Ai a o lei whaonga inga le upkilisiango, sa whaonga unga le upulea, o le ala. Ni ki o ala whai mai polo, a sa vali. E sa vali i le ala, o so o e muli i le ala, sa o whesili lo mauwhau, o le ale winga o le mea le o le ala. Ai ke o le moa i, o le yoange wha, e mwhinka whika winga, yoange wha whai upu e ongo. Le au mai e le mau lea po le mangaku le polo. Foi o poeongo, a min yone sufa foi o poeongo. Ea, ka fai kau whakasi tasi lua. Ua feta la ia tu e su ia te ia. O a unei le ana, ma le upumoni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi listama, pe a le ui mai a tia. O le ala la le le whaonga ia sola. Sa vali le ala, longa winga e muli, ia Yesu, o Yesu le fe me, o ia ole. O le ala, muli ngei na whaonga mo le upu le Kirisiano. A le upu la le sa whaonga ia sola o le ala. Ia, e ka ona e kia ume le whi mai. E muli ngei la ka ko wa le upu Kirisiano wholinga mai o ngā kukongo. A e le ngā ongia awa o ngā whakau le upu le Kirisiano. Muli a Yesu. O le soifuanga e kakau o ngā soifua. Soifua ai, longo winga, ele ngaka e ola ai. Ai sa vali le ala mongi, o Yesu le. Ma le fasoa li o suga la tene. O le fōringa mai le vaenga le sa vali le. Pe tau fisoa tai ma le vaenga le o le tūla fono. Ia e pe mai tau wina la le o ta fasoa inga ia le
vaenga lea o le savavali lea gaga ia pe o le tautala mose ia matuafui mose tele o teo mose o le tulafonu ia ale fai mai le faamatalaga le lautule mai savavali i le gaga lona uiga o le fai mai faamatalaga le apostolo ia tatou manu malo ia iesu se faamatalaga lata mai ae fai mai ia mose la tusi le sa tafaitauina le teutenome i mea uma lava e tauna tatou faia fai mai la mose tatou mulimuli manei te lau faapulaina o le ala le sa ma le savali ai luga isi tagata e faina ala faatafa iga pe fetoʻai vae ma pe alu solomuli foʻi ai faauga le apostolo mai savavali lona uiga so isi tagata e savavali e faasaga mata situlou i le mea le ali e se tāua o le whautala. Ia ata whapea o whamela apostolo. Savali i laleanga. Lona winga. O lai pe whauringa mai o la ta ita whanau nonga. Ta inga o le o le mena ta te nau iai. Pe o Yesu la ta savali ai. Ta te ola ai. La ua ta focus ai. O ta ua le upuna o savali. Pe na sauno ai. I le whaonga ina o le ala. Ni tofa mai Yesu. O au nei o le ala. Lo pumoni ma le ola. Lo winga la tau savali i ai Yesu. Ta ua ole. E lo pe sau whaapoponga ina ia whaamanino atili ai le vai. Ta ua le vaenga le whaonga mai ta ua e lau sunga le upule tulafon. Ona e tatu te mai tawina i tuspai e lefte na i le tulafono ma le whaoletanga. O nisi whai mai ua lea o ngā le tulafono i le whaoletanga. A whai tātou te o ua na o le whaoletanga ma whaolaina i tātou ia te risu. Nonga winga ua kawa uma ua leisi mea e ka ua koe lea ngai ka ika pe aka galia Yesu. Ai ole mea ngai ka ueli e ngā lulu e whakasi le tulafono ma le whaoletanga. E ave ka ika ia Yesu. Ea, whaonga inga inga le upu e peru lea o le halaka. Whai mai leo le whamkalanga le si skola leo le tuspai. O Yesu whoringa meo le taunu unga. A le upu le halaka, o le ui, o le awala le te ui e tua ia Yesu o lo, sa vali lungo o le tulafono. Na te tai o ia Yesu. Le tua la awhai mai polo. I le tusiale o kaltia e whawha i po lusu wha. O le tai tamo o le tulafono. Na te tai ia i tātou ia Yesu. Ia lono winga. A tātou sava vali lai leanga. Tātou te sava vali mea lai whai mai eile tua e ana i lana tulafono. Ma te sida fia lau sura whawhea mai. Ina ia aone i tātou nino no me ele malo la tunu. Ile mta upulava le la ngai. E ta ua le mta upule le so fa fera. Ile tula fono le o ta ua ne. Ile soto le sfuba le ono. Le pe fa. Ele ta ta li se. Fa ta ua fa fo so ta tu tu. Ja. Si ta fa ta u je fa le mo. Ia. Ona feta lai mai le o Jehova ia Mose. Fauta o te fasto ina ifo le mea ai mai langi. Ma auto. E o atu fōi no ma lātou whaputuina. O le aso mana me tusai, ina ia o tofu ai a te lātou. Pe lātou te sao, vali lau tū la fono pele ai. Le whi uto e tau mai fōi i e Mose le avae. I le tā ua le mele o le mai sawa vali i le nganga. Mai Mose sawa vali pe tusai male. Pe lātou te whai ona tau sia le tū la fono le tū. O tō fōi te mine o le o le mai ele tua le mangai au le lumana ile mai le tula fo o le la to fo la ele tua vai le mangai se baba ai ia le tua ia Israel pe la to te mo faia pe la to te ausia le mai ga taua ina ia ola le la o e so no le tai ole e te fa pula ia o fa fonga le tatu watu ile tula fo no i lona au ai fe mai sta ga to ole au tula fo o la sa u loia ile vai. O ke kani e pule mea le kusi o Jakopo e lua, foi po esfuma le lua, esfuma le wha. E le ola le whakuakua pe anu ngā le whatua, whakuakua. O le whakuakua whakasi manganu anu. E ola i lea, le kanga kama. Le se senga mani mea no le
focus ma kwa le anga ulu o le wa ai alo ku kasi anga le ngal focus o le memo wa spin around ai me le o le mele manga o ya ye unless wala ko fa nga o mai ku e luola o le va ai alo fa ko ye mo kingonga e o le mele la alu ye e va penga mele ka o mai ele alu ngal fa ko mai ya ko alu ngal fa ko makel menga ai alu fa kasi fa ko mangan we ngal pula fo mo kingole ka ko ke o le langi le ka ko ke singi ai ele va pela o fa ya ko ele a ngale le mele vai mai o le fa o la inga ile fa ko le ai ngale le ai o ngi fa pea nga kai le nga o le si me e sa o le ko ye se ka ko me fa ya ile ka ko fa lo kanga o mo fa ya yesu a o yesu a yang fa mai yang e su fa su lima a fai ko ke alo lofa mai a kia kausia o polo o le ala le o le ala le o le kausi la ku la fongo ele va pe ko fa la ngai ka ko a le wana le ka ko ile ku ka kia lofa ele ko faia sa ka nga ngai lo ko fa la ka nga o mo ai ala nga o kausi ku la fongo ke le fa sho ka nga ka ke le pepelo o ke le mulilu o ke le nga oi ma o kausi li sa paki aso fit o le ata le ka o ko ile ku le ku o ke ava o ke lofa o fa lo ya oe o nga wa e faia fa la ka nga mo so ke le kausi la fa pe e fa la ngai ya au ke kausi e ka o ko ile ku fa fe kai mo le fa la ka nga e faia mo ma re te fa sori la su fe le vai ga ta o le ta o le doa fa mo sa le sa no ye au ta ile vai nga le sa vali ile nga o se ta o e pe fo ringa e fi na o tanga le o fa mai ini fite na inga o kristiano ile mele le tau na la apostolo po ile faia o le tu le o le faia o le tu le o ai fai tau ina le kalatia le lima se te mita o ia no i mena li se po mai o vai ngartino vai no le ga vai ngartino vai no le ga o te no la apostolo po la no to e mai ai ni vai ai o le tau ia te o ma u ya o ina ta fa mani no le vai na ina ia tatou tapena pena ai tatou vava ai ina se fuanga e te tau ona ola e te ngata ma le tapula e mo lunga e tanu se fuanga e te ngata wa le wa fa so mai nei i le vai nga tula fono e wa pe ona mai tau ina e te ngata fe mai mo le to ya nga ai manino ma i la fa so al tau nei na wa fe mai no te langa na yesu a fai to te alofa mai te ya tau sia o polo i o ta ua vai nga le wa i le sa ta no ina vai nga sa va vali le na o le fa mai la apostolo Paulo ya ia tatou sa va vali ina ia tatou mo Yesu mo fa ta a fa vai mose o me ne muli ina ia mo fo Yesu mo fa ta la ta ta mose i tu la fono le sa mai ina le bongo sinai e to fo le no ina mai ma nai fa pe se to foi tagata le pela to te ausia sa pati ma le tu la fono le mo le tu po sa va vali i le tu fale na le wa mo foi po e pe o tu langa yo le fete na il tat kristian yo la timine o te tagata o fia fight te tagata fia fight tu fale na fa mai fa talanga le roma va foi po fitu o lo so to ci la fia le la fight watu e manino mala mai foi le vai awa o le loto i la le tino o le ita lea i le tua awa e le usi stai i tula fono a le tua e le mawhai fo i ai se vale marino le mele lo sul fa fe lo vinga lo fa mai fa talanga na apostolo wa o le loto i la le tino o tangata ita i le tua e se vale mare le fa tala lo vinga ava pe i se fa matalaga ata alu le faini mea tate fia ilo langa nei tate le faini mea tu sai mo fina ngalo le tua o se fa matalaga le fa fonga mai sa si tatu watu no winga o te le tua la sa u fa pulanga tiri le fa aftai au mai e Paulo le sona le fa mo le nei vai asu
e tāua le whaolatanga, whaatasi ma le tula fono. O le winga o lea whamtalanga. Tau te wā ai i le fusi o loo fusi eli tula fono. O le alofa. Tasi o le wha. O le wā o ita ma le atua. Aga kausia. E ka ua kua i le akua ka ke alofa i le atua. Lima e o le se fulu. O le wā o ita mo ta usua ka ngaka. So, awa apela ka ko ke e o lea ngal kula fo. Ngo kanga o manga ka faya mea lea nga umora. O lea ngal o kula fo. Sa o i paulo. Nga ke whasi ngoa i ka ko ia Yesu. A o ngau ka saungi ka ke whale kongu. Whasi oki li ka ngaka nga o i mamuli lua. E wha mangaku me kula fo. Kau kua ngal mali o le li wha ola i sa kaulo. Ai ang wha pēna po lea nga. Ai, ale me koe pole ngei mea. Ano wha solo ako. Langa tala solo, ala solo whawhere. Ile mtau kula le vaiga lota ye. Ili fitena ina lea ke siaka. Ile o langa tangata au na ile tua. Pe o le tangata la fili fai ele me le. Ile tangata la fili fai le lea. Ai tau ala le mele ua ta o ta fa soa ile ta o nei. Ile vale ole ile vaiga le tula fono ya mese pe o le fitena e matanga. O le tangata fa mai ua lea nga. Ai o le tatu te fai tula fono lo winga. Tatu te lo fa ile tua. Wa le fa mai fa nga polo i. O le tangata e fai amertino. O lo winga te ele fia ile tua si fa tala. A fai na te fia ile tua. O la de si la sanga to le to nga o la o le tanga. A o le fa pula fa manino mai la apostolo. Ia le tangata e te tau ona savavali i le nganga, ola i le nganga, lono winga fia e fai al fina ngalo le tu, o al fina ngalo le tu, lan tu la fu. Le mai ala vai tu se mo se ma manino mai i tae ne. Pe o mea ia mai ngai lua. O le fite na ia le o langa ona tangata. O le tu fatino, o le tu falega. Nga ia le fason i ka ea. Ia. Samoai. E ia ka kungu e fike nga i langonga ma mga kursusu ingol puspa ia. A ole eli loloko ingol puspa ia. E le fike nga i le kula fongo ma le faola kanga. Anga fike nga, se mangue whapea ma Yesu. Wole au nga i long mliu. Al maka i o lima su fik suvan. Fe ma Yesu. Ke le isa ue ka kala lea. Kula fongo. A ia whakaungu inga. Nga savali e Yesu. Nga kausi e Yesu. Mea nga le femele luka e fasfulu. O nga ua o i le aso sapati. O nga alu leo Yesu le su nako. O longa winga. Nga kausi e Yesu. Nga savali e Yesu. E whaasingo mai le whakaika inga sili mo ika kou. A whaila ka kou ki sa vali le soifuanga. Inga iyo ka kou maua ke riso. Ka kou ki sa vali ale muli yala ia whale nganga o le kula fongo. O le alofa i le akua, ma le alofa i kangaka, wa le ang whai mai. Ua ka kou alofa i le akua. Ai ika i le usoa kangaka. Wan menga le ke le ka kou ni. Ne fike nga i ali kingo ma le ngaka. E apelau e maingi sa paki oka. Kua maa ngai a. Le mea le loko. Ma kua le fitau ia ma le pelau e ma le kuspo ia le u. Ia, a kaukala mai ngei koe a mafulifuli mai maunga. Ai ma kua le alofa i le usoa pua au i kilianga wa ia koe le se mele le le kufa ia. E fike nga. O sa o e leo le lisi le nau me polo i. Lisi le o le ikui la le kingo. Ia ma le fale anganga. Pusi o kala kia. Ma ngai ka fai ka winga. Ia, sfumleiva tasi lua. Ua iloa tino fo inga luenga le tino. O mea whape nei. O le muli lua. O le whaitaanga. O le ami o le anga. O le mata itu. O le ifo i tupua. O le whaitonga fiti whaataula itu. O le whaita ngai. O le whemeisai. O le losi vale. O le lotoa. O le whinau vale. O le whewaiwai inga o mase inga. Ok, lo, mea lai ale kingo. Ne whai mei i paulo. Awa ko kele li kunga. E sa vali. Sili on sa vali li ku whalea. Whalea nga. Ola so. O le tangata, whai mai whamtalanga paulo. O le tangata e fia i le tino. E tangata nai te i le tua. O ia u tangata. O au tangata
sa o le pale ali pe na fo I tato uma lava amiku Samoa tai nei o tato pale ali o ngaluenga le tua e mo lunga o e ma u sila le tua a o le fo o to e fa a le o manino tai nei o e tangata o te I le tua pe mai fa talanga Paulo I le mta upuna le Romana e balfu pe fitu mai o tangata e loto I le tino no winga o tangata o loto le tino so se to sila fio tato loto e te ina o tato manato mo tato la gona le me le loto tangata ala su no fe saole a faia me le loto le te muli ai ala fa me la apostolo Paulo o tangata e loto o le tino no winga ua muli ele me le mana o ele a faia fe mai o le tuna nau o te tino o te nai fo ia me o me la to te le fai mo le loto ia o me o mani o tau tala ila apostol e fo ringa mai I tatou tai o nei ma tatou su enga ia o le manatu mana o le apostol I tatou wola au nei le tua fa maoni le tua tatou tau tua le tua tatou faia le olanga me tonu ina I tatou manu malo mai mene ia uni tatou manu malo I mene I fe mero galuenga le tino wa e to sila fia su fa fena ia o le o tatou ilo nei le I tatou susu enga ma o le ile mari uma Yesu ma fa tanga o sauni fa mata manu malo sta ngata e la te fia fai tu na nau pe pelo muli lua le o ni se po le manino ma la fa talanga po ile vai la se sta fa pula tiri ina ia manino ai la tu no la to fa fonga ni tai malama li Paulo lo songa fenga e lo e Paulo kula fu o le mele e kele ngau fa le kongo I manga kukanga o nga e kei mi ko ke wa e wa uphold Paulo kala winga kula fonga e kei me folinga mai wa fai mai sa nga Paulo wa lea o nga le kula fonga le mo liwo Yesu ai a mangingo le nga kama e li loko kuspa ia o nga ilo ai ese ku ai nga kula fonga la ko kala ile apostolo o kula fonga le ku sia I papa ma kula fonga nga kasi o se fu o kula fonga nga kusi le a o le ku o le se senga la mo le si kula fonga nga kusi le lima o mose o le mela nga ka mangingo I samo la nga kele o le au fai kala lele o minko fa kasi me o mix fa kasi le kula fonga o le kusi le a o le ku ma le kula fonga kusi lima o mose o langa malama le kula fonga le a le ku ma le kula fonga o mose o nga ilo le po fe la o si idu le kula fonga la o si idu ngai mose lo suga o fe ko I tu la foro ia lua mo fa fonga Samoa e sa fa uma sa tau ia ma ngai akeli eu si fe fo kula fonga le nga kusi le au yo le kasi o se fu le kusi papa ma kula fonga le fe kala Yesu ma ka yo le lima su fi kuma su e ma vai le langi ma le lalo langi ke mule afi ai ka ko sao le langi ka ko si ele kula fonga nga nga fa vai nga ma lo le tua ma le amio le ku le kula fonga le nga kusi le lima o mosi nga sala nga walu le ma ave la umbangu e fa e ka ulanga ma ya fa fa lima nga sala ngi fa lima uma ava pere ko ko lu fa nga lo ko lu nga sala uma ko ke mi le kas vai mai o ko nga la fuma mo ela me ka mo fa e ave fa o me nga fa o kula fonga le o polonga le me le nga le fe mi polo o le polonga le me kula fonga le nga kusi ele limo o mose I fa nga kaula ai o aka nga sa fa singo ya Yesu o maliu no la Yesu na me mose ye polo o ko fa msingo I se kasi o ku ia fa o le sa ko anga va pena o le ngal kula fonga le kasi o se fu ele fe kana ye Yesu ala ngal kula fonga se fia Yesu o kula fonga le nga kusi le limo mose le fa kaui fa nga kaulanga le nga ku I ka fa le akola au ai le ko kongo le akola kula fonga nga ka un mali o Yesu o le ko nga e me mo e Paulo o ko fa msingo I se kasi o ka un ya Yesu le kula fonga na le kasi o se fu e ka ko ke kausia kwa le ile ngai so I fu e o ele aso ka ke o ile o le fa vai o le malo le o le tu ese le mana io le ma le lo fa solo su la fe mai
ile vaenga pe ona ta o ya ile vaenga le ngal venga ti e wa ole ngal venga ti no per fe mai la apostolo Paulo o tangata e loto ti o tangata e loto ti no winga ele fia ile tua ya pe ole opula le ti de pe e o la me fa wa sa wa le ma ngai ke le mele o ko sa ngo e pas mele o le kingo wa vai na ni lo le Paulo kula fo fai mai kula fo o ke mulilua o ke fa so kangaka o ke pepelo o ke ngoi o kula fo nga mai le lima e o se fulu le fai mai le sile la mo e po o manga o me nga o le wa vai la nga kula fo o le nga kula fo o ka mo ya o me le nga ye le ka mo fai vai la le fai mai po o me nga le kingo tangata e loto ye o nga ka lo ko e ka le wa vai ka o kula fo o le la fai me o le nga kula fo e o ka le o le manga o me le nga o manga o me ki ese le ta o le ta fa so le we e foi ale pa fa tau ato foi na lole in tau puare na foi tau tala i Paulo il fu le nga a pa ka foi ko va pas lu su via a lu lu fu lu fa ga tai le lu su lu mo le lu fa ya o le fu o le nga o le alofa o le oli o le file mu o le ona sai o le mata alofa o le anga le lei o le fa maoni o le anga malu ma le lenga o ia e le fa tu la funoina mea fa pena o le e mai I e mua mai ale alofa ai mai tau ina fo o tu la fono le tua e la wa lungo ile le alofa e fo ringa mai le ta u ole mele le ua mai le apostolo pe o la tu le tatu susu e ta o le ola ile nganga ese le ta ua mai ese le au nga o upu le tautala e tautala fetala le apostolo o le ola ile nganga pe o sis fam talanga ola ya Yesu fia tautua fia nga lue mo le tua ai o le ta ua le mele ua mai I le fam talanga le uta ya I le mele o le fu le nganga ya do si le fia foi lo so la fera io la tautala Paulo ile nura tasi upu le ni te fa penis tangata mai o le tele o meio tautala ile apostolo ka pela ola tua tele fu le nganga o pe ona mo tu la fono no winga tatu si tu la fono le tua tatu fair fina ngalo le tua la fina ngalo le tua e tatu te mo ina le fio pa ia e ai u malanga mena ia ta upuna po ina spul le ufa pula mai polo I a o le fu le nganga me la ko el bua ia la se ka wa kia ole ka ko fo ia le amakanga ole ka mau pe folinga mai ole man ko fo ia ole a o fa nga mai le I mele e yelinga nganga ka o nganga fa ilo nganga ka o mai se me sa ku ai saulo nganga le ka o fa ko ngonga le fa inga ile nganga chu inga ku spa ia imperative e saulo nganga saulo mele au longo winga o le vavao au le fai o le vavao la le fai mai polo au le choi fu il fa le kingo o le ngalo ngi me o le kingo o le maka pe o le ngoi no inga le benga le fa sa mai apostolo o le ala le kingo e fa ngoi ka au kako kele li ku le kingo e mo kingo le se fa lo kanga mo ka ko mas fa mo ngai le langi ma le ona e fa ai au mai lo e Paulo le mele ka uma kele I so I fuanga ka Christian ia ona ile langa lof pe ona e saua ka ngola vai o fe mo ile lof kula fong a ko ka si fa lo lof ile ku lo lof lo so kanga a ona in ka ko wola ile kula fong e ko ka ko alo se mo me king o ingo ka ko ese mo me king me nga ka wo kula fong ole ele o fa pena o fa le nga Paulo ola ko si mai Paulo ilunga I le ang fa pe ai fa le nga Paulo ele ko la mai Paulo ngi me ai o ka ko wola ina I fa le nga ko ka mai Paulo ya ka ko manga tuol pula fong ka si le fa o lo va mo le ko le lo fa ile ko o ngoli il se fu
ia o le va mo uso ka nga longo winga e ka ua li pula fo e fa ilo mai a ki o ko fa mga ku me ki o le fa o ka nga le fa ile ku ka ke sa vali ko se yo ile aso e fio mai ile ku wa le singi o ka ko ye ile longe o le aso e fo e mil ka ko kai a ka ko sipo no la ile ala le ia no ai no ka ko ke va ai no ka ko fa ngongo le o ye su tala sa no la su va fera ida pia la matanga pe pule mare te la u fai tau a o le fu o le ga ia pia ta o tu ta ni o la ile ga o le lofa uti vale o le fa sa wa la ia no sai o le mata lofa o le anga le lei yo o le me o pe ona sa e le stanga ta lo to si tu la fo no e to si mole mo fi fali pe ita pe anu le ai tau nei la fai tau atu tu la fo no mo fai tau le lise paulo mo fa so ta i vai ngai e ese le ta o le mele mo la apostol e mai a le fu o le nga sa va vali le nga no winga o le tagata ua lofa i le tua a lofa la tagata i le tua bolai io e le ko ka e o ilo e le ko kanga ia ia le pipelo o le ko io ngale ko polele kula fo o le bolai ese le mana io le mele te mo la apostol o le tatu tita fai lava i le tatu au sia i le tatu o langa fakirsiano tatu te fia mo le langi ma le ola e fa va le la uto fa manatu mo te au le au ma fa so ma sunga fa fena ya tui ina ia manino ma lama ya tatu o to so fua mo tatu wola i se lalo langi fa gata mai o tatu nunga foi fa mtalanga tu spaia o le to ma maua ni taimi ia ona tatu aia le aso e fio mai lo tatu mtai ai o le fa so al tai o ne mo lo to sila fia ina ia manino malama ai o ava e nga tatu te faia ni tatu man malo ai ya pio na fa fo ni tai o tam fa so mai ia le fa mtalanga paulo fa tu sa ai i tu singa mose mese o le fina ngalo le tua e ala i lana tu la fono po papa ma sa tu ina i le bango sinai ina ia manino malama mai lo fa so ia la fa fonga fo ni tai au le la ua tatu fa so ina lava i tai au ne mo lama fa u tatu tano anga ia o le tatu te fa so lava ina ia manino malama ia tatu tu singa la apostolo le la suga fa fere le tai au ne mo le ua lava fa u tano anga il va enga le sa tau tala ila apostolo tu la fono o mine i lisi le o tilo ma le lisi i le tu o le fale nga mas foi le a boia ia tu singa ia is le tu la fono ua affiliate ma lo minga ia la apostolo pia no mai tawina il tu sila a mataio mataio lima e pa ta feta wina ia se feta ia o to falongo no fai mai ia no moa au e te fasio tangata ai se fasio tangata e no sala o ia i fasino le foi o te tau mai ai mai tawina foi la ia le papa ma le sa tu il mo sina o le foi mai le tu al vai na mai au le fasio tangata o le la foi dinga mai ile mta upo le tatu faso ina ia manino malama le o tatu mautino nei la o fa mtalanga la apostol ma tu atu sa le mal mele fana o ia le tua mo ile la tu la fono o le ta ua la fa mtalanga le si to lu ima to fa manatu ya o e mau o le fa na una la wa yo tatu taimene tatu te fia mau le langi ma le o la fa va ai fa man fa mtalanga au le ngalo ya tu mtalanga le apostol paulo le tusina Roma e balfa pe fitu sa fa tawina o le loto le tino lona winga o le amana ia tangata le tua o le lofa tangata le tua o ia fa ngalo le tua pe tauto mai tawina pe ona fa yatu o ta tu o tangata o le pale ali ia o ngalu wenga le tua ai ile mea o ta fia ile tatu ba le tua o le masala ma le tuna na o tino lela o lisi mai l'apostolo Paulo ia vaenga le tino vaenga o le ganga yo foi la ile fu le ganga le sa fai tawina ina i tatu manino malama mai i tau ona tatu wola ai ana na ese tatu ona wo ese tatu lofa ese fa maoni ese loto bolalo a tu langa le tau tala ila apostolo mai a o le fu le ganga a fai te lofa o te lofa o am tatu lofa o tatu fe fina ngalo le tu e polo ina sfu ona tasi le tatu
ele to yese ita ele to yese fa mo lu mo se tas ai o me yo fa mo apostol au fu le na e to tala ya tas me tau ona tatu wala a fa pe te lo to mo lano a fa pe te nga mo lu ia tu salita nga mo ia tu salita ta fa maoni tu salita mo fa maoni o Yesu ai o ni fa maoni Yesu ale e tatu e tau fa maoni vole vai ala sa to fa pula ti o tau la fa uta ya ke lo le wa au mai ele kau fa ungar ka fa so ni ka e lima vea pe ye fa nga ingi paulo le kala kia le ka upo lima fa upo suivo le ile lu sufa o vea pe mo le fa nga i po e fa nga ile le upo le saval to walk ile ngana ele ngi lo fa nga inga le upo le Perry Pateo o longo winga ele nga o savali ngi ai umakaya o mea daily basis o longo winga o aso uma lava se yo o le aso e fio mai le li o le mea longa lua o le mea pele ka o le fapekangi o le tupilet o longo winga e le sa ur karkia le lima fa ipsuman valu ka ke sa vali i le olanga le yaso ai ka ki fa kanga inga le ngang po ie ka ile ala le ele so ka malosi ele so ka pau o ka ko le finga o so mo peole ko so nga mai vo le ta ko fu e ko so i o le kingo mo fa le nga ma nga ia le me le a ka fa ka ngale ngang po ie ka inga ia nga mo kingo le ka ki mang malo i meole o le kingo me non ko to live saule fa ele sao ia lima foi polusu lima o lo fa kusa le experience le komiki pepe o komiki pepe e mama no mafu fa ele algo no ele se me fa le kongo ela mo ngi po o ngana o lai le langa le le langa mama le langa ia ngo mo kingone e ele fa mo ngali sa volinga e ngata ko ke mo ye Yesu long fa mai to walk e se le savali le fa nga e Paulo le foi pule suma le mai savali le fa nga i lunga le foi pule ile foi pule lu suma fa I mean ese le to walk le fa nga i Paulo mai lunga le foi upo su ngo le fa nga o ile fa nga i Paulo me le ka u stay ko o le stoike o longa winga e ka kau o ngau ia kukusa le olanga mo le olanga la sa soifu a Yesu o longa winga o le mafai o ka ola e ala i loko fa ala mo lango i le nganga pa ia mo le vanga muni le fai mai foi pule su mal fa sa ko loinga ia fa sa ko loinga verpe muni nga to crucify o longa winga o mea uma sa pele ia kai o le pepelo o le fa ma o luma o le fa ma o le faifu o kala onesi kau mui ia malikele o mesi ia fai mai po ua kakau o nga sakau o lona ingo kakou sawa vali ka ele nganga pa ia o nai ma fa sakau lo mea umange nga mauki ngone ua ko ilalo o faleki ma lo o falenga o ka penga i ka kou mo le langi ma le ona e whaua le aso e fia me Yesu o sa ma po e fiosongia kul ka whasoa le ita ma le ke whasoa la sura whawhenga i au atu e whapula atine i le vaenga i le au tai e le whaisisu unga ma le tau rapla whai po tata tanu au i le au wala e le au i le whaunga ina le whaasataro ina o mea mai e tatu sto i lalo ai pe o lisi o le tino le sa mai la apostol e te tau o na tātou whaasataro uma lava mea pena. Ao ne na tātou whaasataro ina mea pena. Ma tātou lafuai. O na tātou manu malo ai lea. Ma o le siri napa wha moe moe o la apostolo le taua. A mai e whamanatu mai e ati oe maa. Ai mai se foi o le tātou susu e nga whatu spa i le tai au nei. Ina ia manina o malama lau whaafonga. Ai mai se o i la tolo mo mai le nei ala ata. Ina ia tau whai lava le tātou pokalama. Ina ia lave ai oe mau wa wole o te mau ona tātou
ona fio mai o lo tatou tai ai o le tāu o le tatou whaasoa le tai au nei mi ona whaautuina le whaamtalanga ni tai mai ola i le ranga ono winga no whamena talanga au whai ui o whaamtalanga a tatou whaasatau ina uma lava me tatou tutuina nau ai ona tatou ola le ia Yesu tatou maua le whaatanga tatou maua le li pe au laso e fio mai ma whaali mai ai anei tai au Amerika Samoa ia whaatai le nea monoa e maua te whaafonga mai ai mai tu ma tatou tata noa ma whaasoa foi le nei tai au e leo se upu ai ma ua au la fionga pa ia le tua ina ia whaia ona whaamaria ina lau whaafonga ai Michel Tapir Pendanga o tatou ainga Tapir Pendanga o tatou le laso e fio mai o tatou matai ia lo sura whenaiga au le ia e le whaingo fia me sako ai le whaingo le anga la paulo o le whinga unga le kukongo ka naka yaso umalawa o le kingo malenga ai le kia ue whi mei paulo nga uka umwhai ia le lei ai ufo o le lei e a makalo ka aso loka kalo le ai umoifo umkwa kele a mese ka kifai o la ka kaukala, o la ka maai, o la ka savali, mari kele o me whale kongo. Whina ngare, ma fofau, tino malenga. E le whaingo whianga ka mangu malo ai. E ai ka warka la po. Ka ko ke ma whaia mea umala. Whamalosi mea ke risio ka. E le so ka ko pao. E le so ka ko malosi. Ai a ho o longa ia ke risio ka. Mau ke ngoa. Kako ke mo le pawa mo le malosi e mwhai o kako malo i mea o le kingo ai ka penga no kako so i fua whalena mo le aso e fio miru kako i ia o si koe vaso ni muli ngā mu kako ia whamanuia le tua e tu teino ni aso whamanuia foi le tua tiute ia whamanuia foi tato whainga malo Amerika Samoa ia e meso i la tō tapa matina mātutua i maota malawa ia aga leile tu el malosi male ola ia mese o le tatou mafutaga nei tai au ia te lore lau foi se talo ona fa o mare tatou so era pa tu spa ia nei tai au fa ftai le tua o uma le matou so era nei tai au fa ftai lau fetalainga fa ftai mafutaga male ga pa ia fa fonga foi so matou atu le tua lo matou tama alo fangia le fenga malo a mixamboa wana wana meso taf tolo le fenga malo la to foio o tina matama matuai o tamalawa au talo posi o na fanau ia lo famia la to le to le gaso ia malutela to o ia i na to na buena machu sawa le ume uma le tua uma ia tata wanga mita ia lo chopa ia al famia foi mato aftana nei nei official le tua te ina mato lo wanga le pa ngalo fa via mai no lava suafa Yesu ole mala o tuai